Inche naki ekero amatera ayio mokona gontebia buna koigwa mona gokwana, inche timbwati mechando, kera omonto tiga atware obokakari bwaye bw'okwerigeria ekonye. Lakini inche ningekonyete asende, togontiga inche ngekonyete asende ntigare asende baminto gaki. Ekiagera eserekari eye ng'oyerigetie iga Gusii. Ning'o oyerigetie? Ning'o oyerigetie? Bono ntebie ng'a ari eri narigetie, karue oo, inche naende okonye korigia eng'ao. Riri riri mwarenge inwe nainwe eserekari, emware gotebia ng'a tiga korwa eserekari nario ebinto bigocha. Bono riria motaiyo ase eserekari, mwachaka gotebia ah nainwe karue ase eserekari. Tata, inche tata, ngocharoka tata, narwa Nairobi tata saa saa tatu na nusu, na egento eke bwango bwango ng'eire, ma naika igaa, ontebi ase egento eke tata kere. Gaki gaki gaki, nainwe mwarorera amabera, alafu bogirango twarenge maega bobe. Gose baraminto, ng'omanyete korwa Yeso atogete ense ng'a eparanete nyakorere orencho ng'eike nyabigera, ng'omanyete obogima obo. Tata, abasubati moruete korwa chinsemo chia isiko igaa, abana moruete bomachoge, emoruete bogetutu, mama aruete bogetutu, eh, abande mokarua bobasi, abande omonto ak bonchari, omonto akaigure ng'a mbogera anga gochia konyuomu okana. Gose bana baminto gaki, amatuko aya kogotara etaoni nonya nindwe, monto mobungo ki ogokwaneka mono ase egusi eye? Kigokora ase nini bakwana? Kingochika iga.